نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala pada hari yang berbahagia ini. Jadi saya mengucapkan terima kasih atas undangan ini mengundang saya untuk memberikan ceramah ataupun tazkirah ringkas pada hari ini yang bertajuk merawat iman. Jadi alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi saya baru selesai memberikan kursus umrah, kemudian datang ke sini memberikan ceramah insya-Allah. Jadi sebelum saya menyampaikan ceramah saya nak kirakan disclaimer lah, saya ni bukan kawan ke apalah. Jadi insya-Allah lah sama-sama kita manfaat daripada apa yang saya nak kongsikan kepada jemaah sekalian. InsyaAllah. Semoga apa yang segala kesempurnaan semua itu datang dari Allah Subhanahu wa taala. Kekurangan, keaiban itu semua itu satu aset harta kita yang paling bernilai sekali, yang tidak boleh dikatakan kalau ikut lagu raihan iman itu tidak boleh diwarisi. Begitu juga dengan keturunan tak boleh diwarisi. Kalau keturunan seorang itu seorang yang alim tetapi imannya tidak dipelihara, maka tidak berguna lah. Jadi Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Quran mengenai orang-orang beriman, ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benar takwa, dan janganlah sesekali kamu mati melainkan dalam keadaan Islam. Jadi begitulah perintah Allah Subhanahu wa taala untuk kita yang menggelarkan diri kita sebagai orang Islam, untuk kita yang ada di dalam diri kita iman. Jadi namun kita tahu bahawasanya iman ini bertambah dan berkurangan. Jadi iman ini dikatakan bak gelombang air laut yang kadang-kadang pasang naik dan kadang-kadang pasang surut. Jadi iman ni yang mana kita tahu iman dan takwa itu adalah satu perkara yang sama. Jadi macam mana kita nak menguatkan iman? Kalau iman kita lemah, kita kena rawat iman kita. Kalau kita cedera, kita kena rawat kecederaan kita. Begitu juga kalau iman kita lemah. Jadi iman ini boleh dikuatkan melalui 3 laluan. Yang pertama adalah melalui hati kita, yang mana kita tahu iman itu berada di dalam hati. Yang kedua melalui lidah kita. Yang ketiga melalui anggota badan kita. 3 perkara ini adalah penting untuk kita menguatkan keimanan kita. Kalau sekadar kita percaya dengan hati, tapi dengan lidah kita tidak melafazkan, tapi dengan perbuatan kita tidak membuktikan, tidak bergunalah iman kita. Kalau kita iman sekadar kita lafazkan sahaja, aku beriman bahawasanya Allah itu Tuhan yang satu, tetapi dengan hatinya dia tidak percaya. Bermaksud apa dia tidak percaya? Ataupun dia kurang keyakinan di dalam hatinya. Bermaksud dia berdoa tetapi dia tidak yakin dengan doanya, dia tidak yakin dengan bantuan Allah Subhanahu wa taala. Jadi dia beriman dengan lidahnya sahaja, tetapi dia tidak membuat perbuatan solat, tidak membuat perbuatan amal kebajikan. Jadi imannya akan menjadi lemah. Jadi imannya tidak sempurna. Jadi ketika kondisi iman kita lemah dan kondisi lemah itu kita masih ada dalam kebaikan, kita beruntung. Namun bila ketika kondisi condition iman kita itu lemah, dan kondisi lemah itu dengan bertambahnya lemah berpengetahuan agama Islam, maka itu kita tidak bernasib baik. Kerana kita dah lihat orang yang lemah imannya mudah tidak percaya dengan diri dia, mudah berputus asa dengan apa yang ada di dalam dunia ini. Kalau dia beriman, imannya kuat. Kalau dia beriman, percayaan dia kepada Allah Subhanahu wa taala, akidah ni, tauhid dia kuat kepada Allah, dia akan yakin pada dirinya. Dia akan yakin dengan apa setiap perbuatan
yang dia melakukannya. Begitulah kondisi hati kita. Jadi iman ini kalau dalam bahasa Arab ataupun hati dalam bahasa Arab dinamakan qalb. Kalau dalam bahasa Arab hati itu qalb, kadang-kadang kita terjemahkan bukan hati, kadang-kadang kita terjemahkan kepada jantung. Okay? Jadi bahasa Arab qalban selalu berubah-ubah. Qalban, kalimah qalban, taqalluban itu berubah-ubah dengan cepat. Jadi Rasulullah SAW berkata dinamakan hati kerana perubahannya. Sesungguhnya hati itu ialah laksana bulu yang menempel di pangkal pohon yang diubah oleh hembusan angin secara terbalik. Jadi hati kita ni mudah dibolak-balikkan. Sebab itulah selalu kita kena amalkan ya muqallibal qulub, sabbit qulubana ala dinik, atau sabbit qalbi ala dinik, ala ta'atik. Wahai Tuhan yang membolak-balikkan hati. Jadi iman kita ni berada dalam hati. Hati kita ni nak Allah Subhanahu Wa Taala nak bolak-balikkan senang aja. Rasulullah tunjuk dengan isyarat jari dia gini, bolak-balikkan. Ini saja. Kalau Allah nak kita gembira, sekejap saja. Kalau Allah nak kita sedih, sekejap saja Allah boleh menjadikan kita sedih. Jadi kerana itu Rasulullah SAW mengajarkan kita doa ini, ya muqallibal qulub, sabbit qalbi ala dinik, sabbit qulubana ala dinik, ataupun ala ta'atik. Wahai Tuhan yang membolak-balikkan hati, tetapkanlah hati kami, tetapkanlah keimanan kami di jalan kami, di agama kami, kepada ketaatan kepada kamu. Jadi hati kita ni akan kembali pada kondisi ketaatan kepada Allah Subhanahu Wa Taala jika kita senantiasa memperbaharui keimanan kita. Jadi kita jangan saja kita memperbaharui niat kita. Setiap tahun, setiap bulan kita barukan niat kita, tetapi iman kita masih tetap lama. Jadi setiap hari kita kena memperbaharui iman kita. Jadi Rasulullah SAW bersabda, sesungguhnya iman itu dijadikan di dalam diri salah seorang di antara kamu sekalian sebagaimana pakaian yang dijadikan. Maka memohonlah kepada Allah agar dia memperbaharui iman di dalam hati kamu. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala pun ada berfirman bahawasanya Allah ini tidak melihat kepada pangkat kita, tak melihat pada bagaimana banyak harta kita, tapi inna akramakum indallahi atqakum, sesungguhnya yang paling mulia antara kamu di sisi Allah Subhanahu Wa Taala adalah yang paling bertakwa. Takwa berada di dalam hati. Takwa itu takutkan kepada Allah. Dalam masa yang sama kita kejarkan cinta Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau sekadar kita takut kepada Allah Subhanahu Wa Taala, tapi kita tak merasakan cinta Allah Subhanahu Wa Taala pun tidak boleh. Takut dengan pada masa yang sama kita rasa cintakan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi begitu juga Rasulullah katakan bahawasanya Allah tidak melihat kepada pakaian kamu, pada zahir kamu, Allah melihat kepada hati kamu. Begitu juga Rasulullah SAW katakan, sesiapa yang paling dekat kepada aku adalah yang paling bertakwa di mana sahaja mereka berada, pada zaman apa jua yang mereka berada. Kalau kita bertakwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, bukan sahaja kita rapat dengan Allah, tapi kita rapat juga dengan Rasulullah SAW. Jadi macam mana pula cara nak kita memperbaharui iman kita? Jadi Ustaz suruh barukan iman, pembarukan iman. Jadi iman pun perlu di-upgrade. Bukan rumah saja perlu di-upgrade, komputer saja perlu di-upgrade, handphone saja perlu di-upgrade. Iman kita pun kena upgrade. Iman kita pun kena ikut apa dengan cabaran dunia ini sekarang, kena ikut sama sekali. Jadi ada pelbagai saranan lah yang mana saya boleh sediakan. InsyaAllah di sini saya cuma sediakan 9 saranan sahajalah. Okay.
Yang pertama sekali adalah kita memperbanyakkan membaca, mengkaji, menghayati Al-Quran. Jadi Al-Quran diturunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai cahaya dan juga sebagai petunjuk. Bulan wan nur, sebagai cahaya dan juga petunjuk. Jadi juga sebagai, bukan sebagai cahaya, bukan sebagai petunjuk, itu juga adalah sebagai obat bagi hati manusia. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman di dalam surah Al-Isra ayat 82, wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmah lil mu'minin, dan kami menurunkan daripada Al-Quran sesuatu yang menjadi syifa, sesuatu yang menjadi obat dan juga rahmat bagi orang-orang yang beriman. Jadi bagi kita membaca Al-Quran, bukan saja kita baca khatam 5-6 kali dalam setahun kita khatam Al-Quran, tapi kita tak menghayati maksud di sebalik Al-Quran, kita tak mengkaji ayat-ayat tafsir-tafsirannya pun tidak boleh. Jadi kita kena kaji Al-Quran, baca dan kaji sekali tafsiran-tafsirannya. Jadi daripada situ kita boleh merasakan kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau sekadar kita baca tapi kita tidak faham apa maksud dalam Al-Quran pun tidak guna. Kita baca saja, kita dapat pahala membaca Al-Quran, tapi kita tidak akan dapat merasakan keagungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kata Ibn Qayyim rahimahullah, yang seharusnya dilakukan oleh seorang Muslim untuk menyembuhkan hatinya ialah melalui Al-Quran. Caranya ada dua macam. Yang pertama, kita harus mengalihkan hati kita daripada dunia, lalu kita harus menempatkannya di akhirat. Mungkin hati kita ini dikotori oleh, dicemari oleh apa yang berlaku dalam dunia. Hati kita ni kita katakan corrupted. Apa yang berada dalam dunia ini, kita kalau rasakan diri kita ini jauh daripada Allah, kita rasakan diri kita ini malas nak solat, malas nak beribadah, maknanya ada something wrong dalam keimanan kita. Maknanya kita kena rawat kembali iman kita. Jadi yang pertama sekali, kita alihkan perhatian kita daripada dunia. Yang kedua, sesudah itu kita menghadapkan semua, kita fokuskan semua dalam hati kita ini kepada pengertian Al-Quran. Kita memikirkan dan memahami apa yang dimaksudkan dan mengapa ia diturunkan kepada kita. Jadi dengan ini kita harus mengamati semua ayat-ayat Al-Quran. Jika suatu ayat diturunkan untuk mengobati hati, maka dengan izin Allah Subhanahu wa Ta'ala, hati itu pun akan disembuhkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab itulah kalau katakan, kalau ruqyah ni ada ruqyah di dalam ayat-ayat Al-Quran. Kalau kita tidak mengkaji Al-Quran, kita tak tahu ayat-ayat ni adalah boleh untuk mengobati. Mengobati bukan saja mengobati luaran, mengobati dalaman, itu yang sangat penting sekali. Okay. Jadi yang kedua, rasa macam baca berita tak pernah pegang buku. Dulu masa kecil-kecil ada cita-cita nak membaca berita, tapi dah besar baca khutbah je lah, mimbar. Okay. Jadi yang kedua, kita rasakan keagungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dah kita baca Al-Quran, dah kita kaji makna-makna ayat-ayat Al-Quran tu, kita rasakan keagungan Allah Subhanahu wa Ta'ala seperti yang digambarkan di dalam Al-Quran dan juga seperti apa yang disampaikan oleh Rasulullah SAW. Jadi Al-Quran dan Sunnah banyak sekali mengungkap keagungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, banyak sekali. Jadi seorang Muslim yang ketika dihadapkan dengan keagungan Allah, hatinya akan bergetar dan jiwanya akan tunduk, kekhusyukan akan hadir mengisi ruang hatinya. Jadi kalau kita benar-benar faham maksud Al-Quran itu, faham maksud ayat itu diturunkan, kita tahu bahawasanya sewaktu wahyu disampaikan kepada Nabi, Nabi merasa getar, takut, beban, berat, berpeluh. Begitu juga Allah Subhanahu wa Ta'ala katakan di dalam Al-Quran, "Lau anzalna hadzal Qur'an 'ala jabal." Kalau Allah turunkan Al-Quran itu atas
gunung, maka akan hancurlah gunung itu. Tapi kita tak rasa apa-apa. Kita tak rasakan keagungan yang ada di dalam Al-Quran itu. Jadi kita resapi betapa agungnya Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui sifat-sifatnya yang maha mendengar, yang maha mengetahui, yang memiliki nama-nama baik, Asma'ul Husna. Jadi kita tahu Allah ni sifatnya Al-Azim, yang besar, Al-Muhaimin, Al-Jabbar, Al-Mutakabbir, Al-Qawi, yang kuat. Dan semua sekali yang kita tahu 99 nama Allah Subhanahu wa Ta'ala yang terdapat di dalam Al-Quran. Jadi kita tahu bahawasanya Allah lah yang menciptakan segala sesuatu, dan hanya kepadanya lah kita akan kembali. Kita tahu bahawasanya kita hidup di dalam dunia ini seperti pinjaman sahaja. Allah memberikan kita waktu, Allah pinjamkan kita waktu untuk kita hidup di dalam dunia ini. Dan sampai waktunya Allah akan tarik balik pinjaman itu. Jadi jangan sampai kita termasuk di dalam ayat yang disebutkan di dalam surah Az-Zumar, ayat 67, wa ma qadarullah haqqa qadrih wal ardu jami'an qudratuhu yawmal qiyamati was samawati matwiyatun bi yaminih. Jadi dan mereka tidak mengagungkan Allah dengan pengagungan yang semestinya, yang berhaknya, padahal bumi dan seluruhnya dalam genggamannya pada hari kiamat, dan langit digulung dengan tangan kanannya. Jadi kita tak boleh nak terjemahkan tangan kanan Allah seperti tangan kanan kita. Kita tahu bahawasanya Allah ni berkuasa. Kita tahu bahawasanya Allah ni laisa kamitslihi syai', tidak sama seperti apa-apa yang diciptakannya. Tetapi Allah Subhanahu wa Ta'ala yang maha agung, yang maha kuat, yang maha berkuasa. Jadi dia boleh menghancurkan bumi ini. Kalau Allah Subhanahu wa Ta'ala boleh menghancurkan bumi ini dengan sekelip mata, bagaimana pula Allah boleh menghancurkan kita yang kecil ini, yang terdiri ini? Itu pun kita tidak sedari betapa agungnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, betapa kerdilnya kita di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ketiga, selepas kita merasakan keagungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita carilah ilmu syar'i, kita tuntutlah ilmu agama. Jadi sebab Al-Quran berkata di dalam surah Fatir, innama yakhshallahu min ibadihi al-ulama, sesungguhnya yang takut kepada Allah di antara hamba-hambanya ialah al-ulama, orang-orang yang berilmu. Orang-orang yang tidak ada ilmu, orang-orang yang jahil, tentu sekali tidak takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kerananya dalamilah ilmu-ilmu yang mengantarkan kita kepada rasa takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadang-kadang kita dah baca Al-Quran, tapi kita nak rasakan keagungan Allah Subhanahu wa Ta'ala tak sampai, kerana kita kurang ilmu. Jadi kita carilah ilmu syar'i. Jadi Allah Subhanahu wa Ta'ala juga berfirman di dalam surah Az-Zumar ayat ke-9, qul hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun, adakah sama orang-orang yang mengetahui, orang-orang yang berilmu, dengan orang-orang yang tidak mengetahui, orang-orang yang tidak berilmu? Jadi orang yang tahu tentang hakikat diciptakan manusia, tahu tentang syariat kenapa yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan tahu ke mana tujuan akhir hidup kita manusia ini. Kita hidup di dalam bumi ini ada tujuan. Tujuannya adalah untuk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu tujuan kita yang hakiki, itu tujuan kita yang pertama dan juga yang terakhir. Sebab itulah kalau kita bukan saja kita kaji Al-Quran ini, kalau kita kaji balik lagu Jamal Abdillah tu, oh kekasih awal dan akhir, dia bukan maksud kekasih dia, dia bukan maksud perempuan, dia maksud Allah Subhanahu wa Ta'ala, kekasih zahir dan batin, kekasih batin dan zahir. Itu Allah Subhanahu wa Ta'ala yang dimaksudkan. Jadi maknanya mendalam. Kalau orang memanglah tengah melamun cinta, dia memanglah menyanyikan lagu tu pada kekasih dia, kekasih dia pun rasa terharunya dengan lagu ni, tapi dia tak tahu makna sebenar lagu ni sebenarnya adalah untuk apa. Jadi
Orang yang tahu tentang apa yang halal dan haram tentu lebih boleh menjaga diri daripada orang yang tidak tahu. Itu kelebihan ilmu. Sebab itulah Rasulullah dihantarkan, Rasulullah diutuskan adalah untuk mendidik kita sendiri, untuk menerangkan kegelapan kejahilan, membawa kita daripada kegelapan kepada keterangan, adalah menerusi ilmu. Kalau kita hidup dalam kejahilan, kita hidup dalam kebodohan, kita hidup seperti kata orang kurung, kita tak tahu apa yang terjadi, kita tidak akan ke mana-mana. Jadi dengan ilmu inilah Islam memperkenalkan ilmu kembali. Islam memperkenalkan ilmu ini, maka Islam telah bangkit. Jadi sebab itulah ayat pertama yang diturunkan, Iqra, bacalah. Walaupun kita tahu Rasulullah itu mengatakan ma'ana biqari'in, aku tidak tahu membaca, aku buta huruf. Itu membuktikan orang yang buta huruf pun kena belajar tentang Islam, kena belajar tentang ilmu. Bukan sahaja suruh baca, suruh kaji, suruh hayati. Sebab itulah dikatakan Iqra. Sebab itu Islam sangat mementingkan ilmu, sehingga kan Rasulullah kata talabul ilmi fardhatun. Menuntut ilmu itu adalah fardu, wajib ke atas setiap daripada kita. Jadi orang yang tahu bagaimana dahsyatnya siksa api neraka tentu akan lebih khusyuk di dalam ibadahnya. Jadi orang yang tidak tahu bagaimana nikmatnya syurga tentu tidak akan pernah punya rasa rindu untuk meraih syurga itu. Mungkin kita katakan memang semua orang tak nak masuk neraka, tapi macam mana cara untuk tidak masuk neraka? Itu yang kita kena cari. Semua orang nak masuk ke syurga, tapi macam mana cara untuk masuk ke syurga? Itu yang perlu kita tahu. Kita tak boleh katakan aku nak masuk syurga tapi kita tak buat apa-apa. Aku nak masuk syurga, aku tak nak masuk neraka. Semua tak nak masuk neraka. Bukan agama kita saja, agama mana-mana pun dia mengatakan dia tak nak masuk neraka. Tapi kita tahu nak masuk ke syurga mesti ada ilmu. Ilmu tu dialah yang akan menentukan jalan keimanan. Dialah yang akan menentukan jalan yang lurus untuk memasuki syurga. Jadi yang kemudian memperbanyakkan amalan soleh. Memperbanyakkan amalan soleh. Kita dah baca Al-Quran, kita dah rasa keagungan Allah Subhanahu Wa Taala, kita dah cari ilmu, belajar ilmu. Jangan cari dengan satu orang belajar saja, dengan satu ustaz saja. Cari bermacam-macam ustaz. Kemudian bukan nak comparekan ustaz ni dengan ustaz ni, bukan, tetapi comparekan ilmu yang disampaikan. Jadi kita boleh berada dalam keadaan selamat. Jadi kita pun tidak akan merasa ta'assub, fanatik satu orang je. Ini ustaz ni cakap lain, dia berdalilkan ustaz. Jadi dia tak boleh berdalilkan ustaz, dia kena berdalilkan Al-Quran dan juga hadis. Dia kena patah balik kepada Al-Quran, patah balik kepada hadis. Kalau seseorang ustaz itu bercanggah dengan hadis, dia kena rujuk kembali, dia kena tanya ustaz ni. Dikatakan ustaz ni memberikan, dia kata ini hadis sekian. Jadi ustaz ni dah kaji, dia kata ini bukan hadis. Jadi kita tahu. Jadi kalau macam-macam ustaz, kita tahu menilaikan agama kita. Jadi yang kemudian kita memperbanyakkan amalan soleh. Itu suatu ketika Rasulullah SAW bertanya, siapa di antara kalian yang berpuasa di hari ini? Maka Abu Bakar menjawab, saya, ya Rasulullah. Kemudian Rasulullah tanya lagi, siapa di antara kalian yang hari ini menjarahi orang sakit? Maka Abu Bakar menjawab, saya, ya Rasulullah. Lalu Rasulullah SAW mengatakan, tidaklah amal-amal itu menyatu dalam diri seseorang, melainkan dia akan masuk ke dalam syurga. Jadi para sahabat radhiyallahu anhum, mereka berlomba-lomba untuk melakukan amalan kebajikan. Selalu bertanya kepada Rasulullah, apa amalan yang baik, apa yang aku boleh buat yang masuk ke dalam syurga dan sebagainya. Jadi walaupun kita tahu bahawasanya Rasulullah itu dijaminkan syurga, Rasulullah itu dijaminkan tidak akan membuat dosa, tetapi dia berlomba untuk melakukan amalan soleh. Begitu juga dengan sahabat, 10 sahabat yang telah dijanjikan syurga, tetapi tetap berlomba-lomba untuk melakukan amalan soleh. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala berfirman di dalam
surah Al-Hadid ayat 21, sabiqu ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-sama' 'arduha li'ardis sama' wal ard. Jadi sabiqu ila maghfiratin, berlomba-lombalah kamu kepada mendapat keampunan Allah Subhanahu wa taala dan syurga yang luasnya seluas langit dan bumi. Jadi kita kena berlomba-lomba untuk melakukan amalan, berlomba-lomba untuk masuk ke dalam syurga. Macam mana nak berlomba-lomba masuk dalam syurga? Melalui ilmu. Jadi yang keenam, kita lakukan berbagai macam ibadah. Jadi ibadah ini memiliki banyak ragamnya. Ada ibadah yang menggunakan fizikal seperti puasa, ibadah yang menggunakan keuangan seperti zakat, ibadah yang menggunakan lisan seperti doa dan juga zikir. Okey, jadi semua ragam ibadah ini sangat bermanfaat untuk menyembuhkan kelemahan iman kita, untuk merawatkan iman kita. Jadi puasa membuat kita khusyuk dan mempertebalkan rasa muraqabatullah. Muraqabatullah ialah kita merasakan diawasi oleh Allah Subhanahu wa taala. Ia sifat ihsan di dalam ibadah. Juga itu solat rawatib dapat menyempurnakan amal-amal yang wajib. Jadi kita kurang sempurna. Kalau kita kurang sempurna dalam solat kita, kita solat rawatib. Sebab itulah kita selalu kena solat rawatib. Walaupun ia sunnah adalah untuk menutupkan kekurangan solat kita yang wajib. Begitu juga dengan kita berinfak, kita bersedekah adalah untuk mengikis rasa bakhil di dalam hati kita, dalam diri kita. Begitu juga dengan tahajud. Kita tahajud adalah untuk menambah kekuatan kita. Begitu juga dengan kita istighfar kepada Allah Subhanahu wa taala, meminta pengampunan Allah Subhanahu wa taala, bukan sahaja untuk kita minta Allah ampunkan kita, tetapi untuk kita menguatkan diri kita. Okay? Jadi banyak melakukan berbagai macam ibadah, bukan hanya dengan kita membuat baju iman kita makin baru dan cemerlang, tapi juga menyediakan bagi kita begitu banyak pintu untuk masuk ke dalam syurga. Jadi kalau kita banyakkan ibadah kita lakukan ibadah kita ikhlas kerana Allah Subhanahu wa taala, nanti bila di syurga nanti kita pilihlah pintu mana yang kita nak masuk. Jadi kita ada banyak pintu untuk masuk ke dalam syurga. Nak masuk pintu ni boleh, nak masuk pintu ni boleh, pilih saja. Allah Subhanahu wa taala telah sediakan untuk kita. Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun ada bersabda, barang siapa yang menafkahi dua isteri di jalan Allah, maka dia akan dipanggil dari pintu-pintu syurga, wahai hamba Allah, ini adalah baik. Lalu barang siapa yang menjadi orang yang banyak mendirikan solat, maka dia dipanggil dari pintu solat. Barang siapa menjadi orang yang banyak berjihad, maka dia dipanggil dari pintu jihad. Dan barang siapa menjadi orang yang banyak melakukan puasa, maka dia dipanggil dari pintu Ar-Rayyan. Barang siapa menjadi orang yang banyak mengeluarkan sedekah, maka dia dipanggil daripada pintu sedekah. Ini hadis yang diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari rahimahullah. Jadi dipanggil. Kita nak pilih dah susah, dipanggil pula kepada kita, nak masuk pintu ni, nak masuk pintu ni, nak masuk pintu ni. Inilah kebesaran Allah Subhanahu wa taala sediakan untuk kita. Jadi yang seterusnya adalah kita menghadirkan perasaan takut mati. Bukan takut mati apa? Takut mati dalam keadaan su'ul khatimah. Dalam keadaan su'ul khatimah, iaitu dalam keadaan yang buruk. Okay? Jadi rasa takut su'ul khatimah akan mendorong kita untuk taat dan senantiasa menjaga iman kita. Penyebab su'ul khatimah adalah lemahnya iman, menenggelamkan diri kita ke dalam jurang kedurhakaan. Jadi sehingga ketika nyawa kita dicabut oleh malaikat, lidah kita tidak mampu mengucapkan kalimat la ilaha illallah. Jadi kita takut sekali mati dalam keadaan su'ul khatimah. Jadi kalau boleh kita, kalau dah masuk waktu solat, walaupun kita berada dalam keadaan bermusafir dalam kereta, kita berhenti sekejap dekat RNR, kita solat sekejap. Jangan katakan nanti aku sampai Singapura aku solat. Itu pun kalau sampai Singapura. Begitu juga dengan orang yang bangun subuh.
Dikatakan bangun subuh, nantilah bangun, nanti tak bangun-bangun. Kalau dah bangun tu, bangun terus. Takut nanti tak bangun-bangun. Kita takut mati dalam keadaan su'ul khatimah. Itu juga dengan kita banyakkan ingat mati. Ingat mati, siapa nak nyanyi lagu Wali Band? Ingat mati. Okey, jadi Rasulullah SAW bersabda, dahulu aku melarangmu menziarah kubur, ketahuilah sekarang ziarahilah kubur, kerana hal itu boleh melunakkan hati, boleh melembutkan hati. Dia boleh mengingatkan kita hari akhirat. Dan janganlah kamu mengucapkan kata-kata yang kotor. Dan juga Rasulullah SAW bersabda dalam satu hadis, banyakkanlah mengingati sesuatu perkara yang menghancurkan kelazatan, iaitu kematian. Jadi kita kena banyak mengingati mati. Kita pergi ke kubur arwah ibu kita ke, arwah bapa kita ke, arwah sesiapa yang kita ziarah kubur, jangan saja kita pergi, kita tebas rumput yang dah tinggi, kita barukan kain yang letak dekat lisan, tapi tak ada perasaan takut mati, tak ada perasaan mengingati mati. Kita ziarah kubur adalah pertama sekali objektif ialah untuk mengingati mati. Mengingati segala yang memutuskan kelazatan di dalam dunia itu mati. Sewaktu kita mati, kita dah tak boleh rasa lagi apa yang ada di dalam dunia ni. Dah terus akan dibawa oleh malaikat untuk menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi jangan saja kita pergi kubur, kita bawa anak kita pergi kubur, jangan saja kita tak ingat mati. Kita pergi kubur, kadang-kadang ada yang tak pergi kubur juga. Saya tahu dulu saya kerja kubur. Saya kerja kubur bukan saya gali kubur, bukan. Kerja kubur, uruskan kubur untuk orang nak pindahkan kubur. Jadi kadang-kadang tak datang kubur. Selama 2 tahun tak pernah datang kubur. Dan 2 tahun tak pernah datang kubur, pula tu sombong, pula tu orang tunjukkan ni kubur dia. Dia kata bukan kat sana. Orang tahulah orang kerja situ. Kadang-kadang macam dah ringan ni tangan. Tapi kan kita tahu, sebab kita tahu lot-lot dia, kita tahu kiraan-kiraan dia. Tapi kalau kadang-kadang orang awam, dia tak tahu lot dia. Kita tanya kuburnya mana, kita kadang-kadang action tanya je lah. Kita tahu kubur kat depan mata kita. Kuburnya mana? Dulu dekat sebelah pokok. Apa banyak pokok ada kat situ. Ada yang kata sebelah jalan raya. Kadang-kadang dah sampai kubur, dia katakan, saya tak tanam pokok ni. Memanglah awak tak tanam, memang burung yang tanam. Awak dah lama tak ziarah, pokok ni pun dah membesar. Jadi kita ziarah kubur, kita bersihkan kubur, kita ingat sekali kematian kita. Kita tengok yang bahawasanya orang ni dia dah mati, waris-waris dia tak ziarah dia lagi, 2-3 tahun tak ziarah. Macam mana dengan kita nanti? Jadi kita ingat kematian kita, bukan kita nak orang ingatkan kita. Kita melakukan amal soleh. Kita melakukan 3 perkara yang mana selepas kematian pahala kita akan berterusan. Ilmu yang bermanfaat, sedekah jariah, dan juga doa anak-anak yang soleh. Itu yang kita kena ingat. Kalau kita ingat tu, insya-Allah kita ingat kematian kita, kita ingat saham akhirat kita. Jadi mengingati mati ini boleh mendorong kita untuk menghindari diri kita daripada membuat perkara-perkara kemungkaran yang dibenci oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Boleh melembutkan hati kita ni yang keras. Kerana itulah Rasulullah SAW menganjurkan kita supaya mengunjungi orang yang sakit, mengiringi jenazah. Nescaya kita akan mengingatkan kepada hari akhirat. Jadi kemudian adalah kita ingatkan dahsyatnya keadaan di hari akhirat. Jadi bukan saja kita ingat mati, kita ingat mati tapi kita tak ingat balasan-balasan hari akhirat pun tidak guna.
Jadi kita kena ingat sikit tentang balasan-balasan hari akhirat. Sebab itulah selalunya dikatakan man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir. Barang siapa beriman kepada Allah dan juga hari akhirat. Kita tahu hari akhirat itu yang mana amalan yang baik dibalas dengan baik, amalan yang buruk dicatat dan juga dibalas kurang untuk melakukan perkara-perkara kemungkaran. Kalau lebih lagi, tingkatkan lagi kita punya tahap keimanan, kita rasa malu terhadap Allah Subhanahu wa taala. Kita malu kerana Allah ni Maha mengetahui dan juga Maha melihat. Kalau itu pun kita tak rasakan bahawasanya kita senantiasa diikut oleh dua malaikat yang mencatat amalan-amalan kita. Ya, rasa malu kepada Allah, rasa malulah kepada malaikat kalau kita nak melakukan kemungkaran. Nescaya ini boleh merawat keimanan kita. Dan juga yang terakhir adalah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar diberikan kekuatan iman, agar diberikan ketetapan iman. Jadi kita banyakkan doa, dan doa yang kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala itu sangat penting kita yakin kepada doa kita. Sangat penting sekali. Kalau kita nak Allah mustajabkan doa kita. Sebelum kita meminta doa kepada Allah Subhanahu wa taala, kita bersihkan diri kita dahulu. Bersihkan hati kita dahulu. Kita banyakkan lakukan amalan-amalan soleh. Dapatkan perhatian Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita katakan anak-anak kita nak berikan hadiah ke apa, dapatkan perhatian kita dengan melalui cemerlang, melalui akhlak yang baik. Begitu juga kalau kita nak dapatkan perhatian Allah Subhanahu wa taala, kita solat pada awal waktu, kita lakukan amalan-amalan yang Allah suruh, kita tinggalkan perkara-perkara yang Allah larang. Dapatkan perhatian Allah, bersihkan diri, bersihkan hati, kemudian doalah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan juga kita yakin dengan doa kita. Selalunya kalau nak yakin dengan doa, kita doa dengan bahasa Melayu, bahasa yang kita faham, itu yang lebih baik. Kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita yakin dengan doa kita dan jangan buruk sangka dengan Allah Subhanahu wa taala. Buruk sangka dengan Allah ialah seperti kita doa, kita katakan aku dah doa. Dah berapa lama aku doa, dah berapa tahun aku doa, masih sama je keadaan aku, tak kaya-kaya. Yelah kau duduk aja tak kerja, mana nak kaya. Jadi doa pun perlu ada usaha. Tak boleh doa terus tawakal, tak boleh. Doa kena ada usaha, kena ada tawakal kemudiannya. Itu buruk sangka kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita tahu dan saya yakin kita pernah mengalami, kita berdoa beberapa bulan, beberapa tahun baru Allah makbulkan doa kita. Baru kita reflect balik, ini aku pernah doa, Allahu Akbar, sekarang baru Allah bagikan. Jadi Allah berikan, Allah mustajabkan doa kita itu bukan menurut apa yang kita nak. Kadang-kadang bukan menurut apa yang kita minta. Allah tahu apa hati kita nak. Jadi Allah tahu apa kebaikan untuk diri kita. Selalunya kalau kita berdoa, kita katakan kepada Allah, kalau ini baik untukku maka berikan. Itu yang terbaik. Jangan kita berdoa kepada Allah, kita minta seperti iman, minta dengan hati yang rendah. Dengan segala rendah hati kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala. Bukan kita katakan, ya Allah berikan aku ni sekarang. Mana boleh. Ya Allah, ya Tuhanku yang Maha Pemurah, kita puji Allah Subhanahu wa taala dulu. Kalau kita minta bos kita, pandai pula puji, bos handsome nari, lawa kasut nari, cantik cermin mata nari, handsome pula rambut nari, macam David Beckham. Ini mesti nak sesuatu ni. Kenapa pula kita tak boleh memuji Allah Subhanahu wa taala, menerusi 99 namanya, menerusi sifat-sifatnya yang agung itu. Kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita dah ada adab doa untuk kita memuji Allah dahulu, kemudian kita berselawat ke atas Nabi SAW, kemudian kita bacakan apa doa kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala. Nescaya Allah Subhanahu wa taala akan berikan kepada kita. Jadi doa yang paling penting adalah Allah agar menetapkan hati kita di jalan Allah Subhanahu wa taala. Itu yang paling penting. Jadi doa tu kita nakkan iman kita tetap
Kadang-kadang doa minta kekayaan, tetapi selepas kekayaan diberikan, iman dia tak tetap. Kita tahu tentang kisah Qarun dan sebagainya. Selepas diberikan kekayaan, dia tenggelam dengan kekayaan dia, maka dia akan ditenggelam oleh bumi selepas itu. Kita tahu tentang apa kisah yang ada di dalam Al-Quran itu. Jadi kita doa kepada Allah, minta Allah senangkan hati, minta Allah Subhanahu wa ta'ala tetapkan hati kita. Ya, moga-moga apa yang kita hajat itu diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi di sini sahaja saya akhiri tazkirah ataupun ceramah ringkas yang saya nak sampaikan pada hari ini. Semoga apa yang saya sampaikan ini menjadi manfaatlah buat kita semua. Segala kebaikan dan kesempurnaan datangnya daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Segala keburukan, segala ketidaksempurnaan datangnya daripada diri saya yang dhaif ini. Jadi di sini saya dimintalah untuk membaca ayat-ayat ini, ayat-ayat Al-Quran ini. Jadi sebelum kita membaca ayat-ayat Al-Quran ini, mari sama-sama kita muhasabah, diri kita. Kita selami hati kita, apa yang kita mahukan selama ini dalam hidup. Kadang-kadang kita hidup lama dalam dunia, tapi kita tak tahu tujuan. Kita tak dapat apa yang selama ini kita nak. Ketenangan itu yang kita nak dapatkan. Jadi kita selami hati kita, kita muhasabah diri kita, kita minta kepada Allah Subhanahu wa ta'ala apa yang kita nak minta. Ala hadhihi niyatin wa kulli niyatin salihatin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladzina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma وبالآخرة هم يؤمنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون السحر وما أنزل على الملك